Halo teman-teman, kembali lagi dengan aku Lala. Hari ini kita akan melanjutkan lagi game on Miyuji. Sebelum itu kita ambil-ambilin dulu claim reward sama lot. Daily lot itu entah kenapa aku paling suka, karena nanti ada kita dapat drawn number 25 half blessing. Disipar. House stand alone, no owner, no ghost. It stands still. The house and the pine still remain after long time of hardship. They do become old and decay, but they can still fight the rain and wind. Their boundary remains strong to keep the devils away. The lot represents safety. It's possible to protect your body and... Wait. Let me... Kenapa dia gerak-gerak sendiri? It's possible to protect your body and your spirit, even though there is chaos in the world. Okay, I don't understand. ini lebih nggak understand daripada biasanya. Biasanya nggak. Biasanya tentang hardship dan kamu harus kayak nanti di ujung hardship kamu nanti ada sesuatu yang bisa kamu lakukan atau kamu akan berhasil atau meskipun kegagalan, bahasanya gitu. Ini tentang rumah and I don't understand. Okay, kita ambil-ambilin reward story yang kemarin-kemarin. Amulet life. Okay. Oh, sama umbrellanya level 3, sip. Occult shadow double level 3. Oh, sama umbrella level 4. My god. Oke, sip. Sekarang kita mau ke story-nya dulu. Seimei-sama, taihen desu. Kagura, Kohaku, dou shita? Nani ka ookii chikara ga kuru. Root visitor. ada suara yang jual apa biasanya susu nasional yang aku ingat dulu di investigasi ternyata susunya itu cuma gula sama lo salah. Cuma gula sama perisai susu doang. Ibaraki Doji, an extremely powerful spirit. He is determined to help his friend Soten Doji regain his former glory. And came to Kyoto specifically to ask Seimei for assistance. He has a deep hatred for Momiji, the object of Soten Doji affection. Wait, what? Jadi dia ini powerful spirit. Temennya itu namanya Soten Doji. Jadi dia pengen bantu temennya. Dan dia itu specifically ke Kyoto untuk minta Seimei bantuan. So dia itu benci banget dengan Momiji. Seorang yang kayak disukai sama si temennya yang Soten Doji. Oke. Okay?話を聞いてませんよ。私は阿部の生命だ。と、ここに酔いどれた赤い鬼は来なかったか。赤い鬼？知らぬな。ほう。隠し立てするというのか。ならば力ずくで聞き出すしかない。ディランベンダランが倒れ。どうしてそうなるの。常識だろ。言うことを聞かない奴を力で従わせるってのは。はあ。 この鬼ダメな人です。 我が名は茨城道士。 自らの欲のために
友を探す者なり。あらあら、生命さん、どうしましょう。刃を向けるのならば、やむをえん、茨城道寺と言ったな。我々が勝ったら事情を聞かせてもらうぞ。いいだろう、失望させてくれるなよ。なんだなんだ、喧嘩か。いいぜ、こういううぬぼれ屋は鼻っ柱を折ってやるに限る。いや、広政様も人のこと言えないんじゃ。私のお話いかやく急がないでしょ。お花を一輪に差し上げますわ。ほんの戯れのつもりだったが、人間にしてはやる。で、なんでまたこんなことを。友を探していると言っただろう。赤い鬼、酒呑童子をな。酒呑童子？お友達を探しているのですか？ああ、そうだ。彼こそは、私が求める頂きにして、至高の存在。Okay. なんだ、そいつを見つけ出して、打ち負かしたいってのか？いや、違う。私は彼を探し出し、打ち負かされたい。打ち負かされるんですか？ああ、そして、彼にこの身を支配されることを望む。なんか、うっとりして。イシンドラゴン is on fantasy。あらあら、もしかして、特殊な趣味をお持ちの方なのでしょうか？複雑な理由がありそうだな。酒呑童子は強さの権威、絶対的な力と冴え渡る頭脳を持つ鬼。なのに彼はくだらぬ女に惑わされ骨抜きにされてしまった。酒呑童子の頭の中は女のことだけ。かつての強さのかけらもない。その意外な脆さもまた他者を引き寄せる魔性であるのだが。OK。 Yeah, this is awful, Kagura. 私は共に強さを取り戻して鬼の頂点へ返り咲いてもらいたい。ところが彼は私を振り払い都の方へと消えてしまった。都に力ある陰陽師がいるという噂を聞いてな。そのようなものなら何でもできるだろうと思っていたのだが。いや、陰陽師って便利屋じゃないんですが。似たようなものだろう。違うと思う。I feel like kasus yang ini kayak berasa Seime itu ada di Cinta Segitiga. Hah? Cuma enggak, ini bukan Cinta Segitiga sih. Soalnya yang cowok ini suka sama si Soten Doji, tapi si Soten Doji enggak suka sama dia. Yang Soten Doji sukanya sama silly woman. 関わらない方がいいですよ、生命様。この茨城童子、危ない匂いがします。いきなり切りかかってくるようなやつだからな。どこかの誰か様もそんな感じだった気がしますけど。酒呑童子か。もしそんな力ある鬼が都にいるというのなら野放しにはできんな。お前もだ、茨城童子よ。力を貸そう。ただし酒呑童子との問題が解決した後は、おとなしく山へ帰ってもらうぞ。約束しよう。もともと酒呑童子に会うことだけが、私が都に来た目的であるのだからな。はあ。酒呑童子。我が友よ。今行くぞ。やっぱり、関わらない方がいいと思うんですけどね。This is really creepy.
Trang Soten Doji。 占いではこの辺りに酒天童子さんがいると出ましたが、いませんね。八尾国様の占いが外れちゃったんでしょうか。いや、酒天童子の気配がまだ色濃く残っている。くんくん、くそ、これお酒の匂いですね。さすが鼻が利くな。しかし酒にしては容器に近い力を感じる。友が好んで飲む新酒だ。霊力を込めた酒のことだな。鬼が人間の作った酒を飲むとは意外だ。そういうところが彼の魅力の一つなのだ。どうだ、聞きたければ彼の素晴らしさをもっと語ってもいいぞ。 It will take 3 days and 3 nights かか、No thank you。 酒天童子は少し前までここでお酒を飲んでいたのかな。ああ、新種の霊力をたどれば行き先がわかるはずだ。琥珀、新種の匂いをたどって酒天童子の後を追えないか。生命様、それが匂いはこの辺りで途絶えてしまっているんです。友よ、さては私が近づいてきたことを悟り慌てて気配を消したな。そこまでして逃げるだなんて、茨城童子様ってよっぽど嫌われてるんですね。ともかく別の手がかりを探すしかないか。ところで、どうして陰陽師ってだけでなく生命様って名前を知っていたんですか。他でもない、以前に酒天童子のやつから名を聞いていたのだよ。それで都に来た時、唯一の手がかりとして頼ったわけだ。よくは知らんが、彼は君を恨んでいるようだったぞ。恨んでいた。はあ。生命、もし君も友を惑わせるなら。I don't even remember。 うめえうめえ、体にしみるぜ。ん？なんだお前ら、この先を横取りしようってんだな。そうはさせねえぞ。身の程知らずが思い知る。ああ、This fight, fight, fight。来なさい。あなたが見る世界、現実化しましょう。はい。三剣。お花を一輪差し上げますわ。三剣。Oh ya, Higan Banaku udah level maksimal level 30. Seharusnya harus di upgrade lagi di promotion kan. Cuma aku enggak punya materialnya. Jadi ya di situ dulu ya Higan Bana. お前らも酒舐めていいからよ。我が子の剣味わうがいい。ここには一滴たりとも口にすることは許されん。あれ、陽気の風だけで雑魚を吹き飛ばすとは、ただの変態ではなかったな。酒天童子はもっと強い。私が足元にも及ばぬほどにな。だから私は友が強者に戻ることを望んでいるだけなのに、なぜなのだ。茨城童子さん、八尾国、地面にこぼれた水滴を触媒にして酒天童子を終えるか。はい、すぐに占いますね。なんて大きな正気。クンクン、お酒の匂い、生命様、あれを見てください。酒天童子、我が友よ。どうしてなんだ、もみじ。本当にあの飲んだくれが酒天童子なんでしょうか。にわかには信じがたいがな。だが強大な正気はあの鬼のものだ。酒天童子、the legendary leader of all demon。 Oh, dia leadernya。
leader of all demons. So Tendoji was once cruel and ruthless. Now he spent his days drowning his sorrow. His beloved Momiji does not think highly of him. Beneran ini cinta segitiga tuh ternyata. 目を覚ませ。切られた恨み。して私と戦うの。決して忘れぬぞ。戦うだと。チン。俺様としたことが深酒しすぎたから。構えよ。四天童子。茨城童子か。しつこい男だぞ。言っただろう。俺様はもうすべてが虚しくなったんだ。酒とこの月だけが俺様を潤してくれる。だから放っておいてくれ。What? Did I know you? I mean, I don't have memory, so what to do now? bukan cinta segitiga precisely sih. Ini semuanya cinta bertepuk sebelah tangan ini. Kayaknya si cewek ini si Momiji ya. Itu suka sama tiba-tiba suka sama Seime. Oh no, don't tell me. Seime-sama, o shiriai dattan desu ka? Masaka. Hito chigai dewa nai no ka? Kisama no kao wa wasureru hazu mo nai. Sou. Ano onna o gedou ni otoshita otoko no kao wa zettai ni wasurete naru mono ka? Yare yare.話が見えんな。そうか。貴様は記憶を失っているのだったな。なぜそれを知っている？なぜだろうな。よかった。少しは覇気を取り戻してくれたか、我が友よ。黙れ。よりにもよって安倍の生命謎と手を組むとは、元より煩わしい男だと思っていたが。貴様には失望したぞ。誤解だ。私は君のために生命を連れてきたに過ぎん。何だっていい。貴様ともこれまでだ。This is the end for me and you. まとめて打ち倒してくれようぞ。その闘志こそ我が最愛の四天童子よ。さあ、血に植えた私の心を満たしてくれ。まったく。どいつもこいつも勝手に話を進めてくれる。そうして余裕ぶっていられるのも今のうちだぞ、生命。さらに正気が強くなった。気をつけて、生命。 I feel like kayaknya mereka berdua tuh ditinggal aja di Seime. Kita pergi aja deh. Ini mereka kayaknya aku merasa kayaknya nih kita berada di suatu percintaan yang bahkan si Seime udah nggak inget. Buset dah. Higanbana no geiei ni jikeru ga ii. Kyousetsu yo. Sanken. お花を一輪差し上げますわ。人間、臆病な生き物。三剣すまん。ギアラック教授、お花を一輪差し上げますわ。しまった。風から私らを守ってくれるんだ。三剣lemah ternyata lemah. ほほほほ。いいかん。まだ酒が抜けていなかったか。四天童子が酔ってたおかげでなんとか倒せたね。ああ倒しただ。ち、すさまじい力だ。こいつ全然弱ってないぞ。
酔っ払ってちょっと足元がおぼつかなかっただけよ。今日がそがれたわ。飲み直すとしよう。待て、君の本当の力はこんなものではないはずだ。それともあの女が君を変えてしまったというのか。貴様には関係ない。四天童子、君は賢い男のはずだ。一人の女に熱を上げ苦しみ悩むなど。熱を上げる？バカを言うな。俺様は卑劣なやり方で女を下道に落とした男が許せぬだけのこと。その男がこの阿部の生命だというのか。四天童子、俺様の孤独を満たすのは貴様だ。Buset dah, cinta bertepuk sebelah tangan. 四天童子。Aduh. Seimei 様、どうしましょう。もちろん四天童子を追う。何も解決しないどころか、頭痛の種が増えてしまったからな。主天童子が飛んでいったのはこの森の方角ね。でもクンクン、新種の匂いはしませんね。ヤオビクニ、主天童子の行方を占えるか。ごめんなさい、主天童子さんの気が強すぎてうまく占えないんです。あたりを調べてみるしかないか。探し人、探し鬼を見つけるのは大変なものだな。含みのある言い方だな。茨城童子が全くの他人事だとは思えないというだけだ。茨城童子、主天童子がどこへ行ったか心当たりはあるか。いや、彼はいつだって大事なことを何も教えてはくれない。友がどこに住んでいるのかさえ私は知らないのだ。それでもお前は主天童子を友と呼ぶのか。無論、食っても食い足りぬ彼こそが唯一にして真の友だ。この森で酒を酌み交わしながら語らった日々が懐かしい。となるとこの森のどこかにまだ主天童子がいる可能性は高いな。生命、君は本当に友を惑わせた女を知らないのか。ああ、ただ主天童子の怒りは本当だった。私は友に以前の覇気を取り戻してほしい。それだけだ。呪術人、何かの罠か。主天童子のものだろうか。うわ、血の匂いがします。生命さん、この呪術人はどうやら血で書かれているようですね。クンクン、しかもこの血少しお酒臭いですね。間違いない、この呪術人は主天童子のものだ。主天童子、見つけたぞ。私たちを主天童子と勘違いしているみたい。なるほど、我々を足止めするために自分の血で妖怪どもをおびき寄せたのか。今宵こそは貴様の首を取ってやる。笑わせる。君たちごとき四天童子の首を取ると驚嘆すれば許さぬ私の強さに。優しく死ねると思うな。許してください、お願い、殺さないで。生きるも死ぬも君たち次第。全力で四天童子を探し出してというわけだ。せい、友の行方は雑魚が知らせてくれるだ。クナパダシンボルチータニャ。お前は敵に回したくないな。Aduh, kasihan banget dah. Ita, Shuten Doji. Sake dah. Motto sake wa motte koi. Tomo demo onna demo nai. Sake dake ga ore sama no kodoku ni yorisotte kureru. Nanda ka, oni mo aa naru to aware desu yo ne. Itte yaru na. Hito mo kawaran. Tashika ni, miyako no kizoku ni mo iru na. Onna ni aibiki o kotowarare te.ああなるのが。浴びるほど飲み、
溺れるほど良い。どこまでもどこまでも落ちていく。そう、俺様はこの闇の中でただ一人、酒と孤独に溺れるのだ。あの女が星のように輝いてさえいれば。友よ、本当に酒だけが君を満たしてくれるのか。私では君の喉を潤すことはできないのか。茨城道士さん、夢占いで酒天道士さんの心を見てみますか。そうすればあいつが苦しんでいる女とやらについてわかるかもしれんな。いや、覗かないでくれ。それだけはやめてやってくれ。君たちには醜く映るだろうが、彼は誇り高き鬼なのだ。すみません、迂闊でした。でもどうしましょう。このままじゃ酒天道士は朝まで起きそうにないですよ。今は引き上げよう。生命よ、君を利用したことは謝る。気にするな。結果的に自分の過去を知るらしいものと会えた。お前こそ本当にここで諦めていいのか。酒天道士と戦いたいのだろ。構わん。今の私では友のために何もできない。鍵となるのはやはり酒天道士が言っていた女だな。そのもののこと、定員に戻ったら調べてみることにしよう。放っておいていいのですか、生命様。あの状態なら悪さもしまい。今下手に煽る方がかえって危険だ。それに生命のことを恨んでるようだからな。遠くないうちに現れるだろう。ああ、困ったものだが。ならば酒天道士の首は俺たちがいただいても構わない。Seta, mereka kembali. 酒天道士を探した後、帰ったのではなかった。お前たちには関係ない。さあ帰った帰った。生命、もう少し居残る用事ができた。私もだ。酒天道士が簡単に首を取られることはないだろうが。なんだ？やろうってのか。今宵の私は少々気が立っている。覚悟してもらおう。 Udah aku aja daripada mereka nanti mati. Sonken!お花を一輪差し上げますわ。ネジ、早く。人間、臆病な生き物。三剣。お花を一輪差し上げますわ。守りたいもんがあるからね。ネジ、早く。三剣。やったね、生命。ですが、心の痛みは時間だけが解決してくれる。鬼も人も変わらん。Ending udah. Jadi kita masih harus nyari siapa si Momiji itu. Oke, kita ambil-ambilin achievement-nya. Oh, story. Double release-nya naik. Summon yang biasa aja, normal. Oke. Yang lain gak punya. Sebel. Oke teman-teman, sampai di sini dulu videonya. Kalau kalian suka video aku, please klik like and subscribe.
and I'll see you next time. Bye-bye. Swear ini yang episode kali ini ya. Ada cinta segitiga ini. Seme tuh kayak, what the heck am I doing? Kenapa? Kenapa wajah gantengku membuat semua wanita menyukai aku? Bahkan cowok. Oke, teman-teman, bye-bye.